Pieski śliczne. Podobieństwo? Nie, z tej samej hodowli. Ona ma już 11 lat, on 6. Tak? To jest ona? Nie, to jest ona. Już cicho. Śliczne. A to co to za jest rasa? Pomeranian. Można dotknąć? Tak. Jest, no niesamowite są, po prostu do zdjęcia są wystawione. Grzecznie. No właśnie, przyzwyczajone. Nie chce im się chodzić, to lenia. Miłego.